kalau nanti cerita niku iki ceritane teng kitab-kitab. Abu Yazid Al-Bustami sing wali-wali papan atas itu suwan pangeran. Di golongan Abu Yazid Al-Bustami terus golongan Syekh Naksabanji wali-wali papan atas suwan pangeran. Yang dari sore pokoknya asik delok pangeran. Jenenge wali pemimpin mursyid kan anak buah Abu Yazid Al-Bustami kan pirang-pirang termasuk rata-rata di Indonesia kan daerah Torekon Naksabanji. Pokoknya Syekh Baudin tak kok. Murid-murid itu nanti, kalau itu Faruk itu nanti kurang ini dari pengiran. Ya murid itu dunia suara kau tapi rawar kue. Lalu mungkin dia ini kepentingan suara kue orientasinya pakanan begitu kan. Jadi orang pawon suara kue. Jadi gurunya ini menurut telon mangap. Lalu gurunya itu jangan. Momentum roh pengiran gak diguna. No mamin ditinggal nopo. Sumpah lagi. Terus aku pengen lihat. Lah jadi pengiran itu jangan. Itu piye kan. Lah pengiran ketika tanya Abu Yazid ini cerita. Ya Abu Yazid, kenapa? Ya Allah, kenapa ada ikut saya? Dicek. Murid-murid tembiwu mlebu di swarga mau pengen kalau mergo trauma dibujuk ya, kok pengen dibujuk bisa. Ning donya wedi poligami trauma terus kalau dibujuknya be poligami dendam dene. Mane ning swarga bujune akeh-akeh ke pangeran pirsa rata-rata ning donya rawani nopo? Dadi ku kafaroe nopo? Ditebus pangeran iku bujune akeh. Terus ning donya lu bojo elek, medeni wong kuwi. Lagi sampeyan dijoli pirang-pirang. Lah niku sampeyan kok orientasine ngono iku sampeyan kelon nang. Ora sibuk melihat Allah bukrotam. Jadi cerita lagi kita. Akhirnya Abu Yazid terbalik itu pengira. Ya kan aja tung senengane ngono dari pengira. Ya sudah. Ya tapi seneng nang ning suara. Paham? Lah ngoten niku yo ora mokal kabeh kok. Kok edahe apa mayakluku kamal layak. Jadi uang sing poso mulai esok sampai maghrib. Dia orientasinya mau bayang iso ngombe es teh, ngombe mangan sudah. Dia tidak pernah punya orientasi duwe alfas, mergo pikirane. Jadi saat dia mangan gedang goreng ngombe es teh, rumah tani yang terbaik. Cara kon milih, wis saiki buka numpak alfas tapi ra buka, tetep milih buka. Ya memang didesain orang kalau kelaparan orientasi berpikirnya ya begitu itu ya makan. Dan kowe sampeyan itu warga wis ngene iku gambarane. Jadi pengiran jibaan orang. Bismillahirrahmanirrahim. Afamay yakhluqu kamal la yakhluqu afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Walladzina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Afaman yakhluqu. Afaman ana ta utawidat. Afaman ana ta zat yakhluqu ingkang menciptakan sapa man. Afaman ana ta zat yakhluqu ingkang menciptakan sapa man. Zat sing gadah kemampuan menciptakan bahwa zat iku Allah Ta'ala bahwa tema yakhluqu iku Allah Ta'ala. Iku kamal la yakhluq. Iku kamal dibandingno kaya dene perkara. Layak iku kang ora iso nyiptakno apa man mriki bi mana wiril akil. Bahwa teman layak iku alasnamu pira-pira berhala. Kamal layak suku kamar kau dina perkara layak suku kang ora iso menciptakan sapa man. Wa huwa timal layak suku iku alasna pira-pira berhala. Haitu tusyrikuna hasikirane nglakoni syirik sira kabeh ing asnaul ibadah dalam ibadah. La ora maksudnya layak tawim, ora bakal kembar mayakhluk kalian kamal layak suku. Apala tadzakaruna nata ora tampa pepeling sira kabeh utawa ora eling sira kabeh ada iki perkara fatu minuna mongko dadi iman sira kabeh. Wa in ta'uddu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah taala. Kowe nak gelem ngitung nikmate Allah taala la tusuha. Mongko ora bakal iso ngitung sira kabeh hak ing nikmat. Tasbituha tegese ra iso batasi sira kabeh, ra iso gebak sira kabeh, ra iso ngitung sira kabeh hak ing nikmat. Fadlan luweh-luweh antutiku ing yen to kuat sira kabeh. Fadlan luweh-luweh antutiku yang to mampu sira kabeh syukroha ing nyukuri ning nikmat.
Inna wa ta'tamni Allah ila ghafurun diktine akan nyepurane rahim mundur akeh welase. Hai tuyun ing muskirane paring nikmat sapa Allah taala alaikum ing atase sira kabeh. Allah tetep paring nikmat ma'a tafsirikum sertane pepeka sira kabeh. Sembronone sira kabeh wa isyanikum lan durakane sira kabeh. Wa wallahu ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah taala ma ing apa wae tusiruna kang rahasia anu sira kabeh. Wa malan apa wae tulinuna kang ngetokno sira kabeh. Waladina utai piro-piro berhala utai piro-piro sesembahan tatuna kang ibadah sira kabeh kita iklan tak tatuna wal ya ilan ya yatuna tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunilai kang saking saliyane Allah wa hum ta alladina iku alasnamu piro-piro berhala iku layak lukuna iku ora iso nyiptakno sapa ladina sean ing perkara ora iso nyiptakno ing sek wa hum alladina yuklakuna den ciptakno ladina ayu sawaruna teksen bentuk apa aladina maksudnya pira-pira berhala dibentuk didesain dal hijarati sanging watu wa rihalan yani hijarah amwatun utawi anane pira-pira berhala iku barang-barang sing mati laruha tegese ora ana roh iku maujud fihim ing dalem ikilah asnam uti dawu amwat khobarun dadi khobar sanin kang kedua wairu ahya kang ora urip kabeh uti dawu wairu ahya iku takkidun iku taukid wa masyuruna lan ora padha ngerti sapa asnam ayil asnamu tegese pira-pira berhala ayyana yupatun ing kapan den bangkitno sapa ngakeh waqta yupatuna tegese wektu den bangkitno sapa ngakeh ilhal ku tegese makhluk kabeh pakai pamupahali kaya apa ibaduna den sembah apa asnam idza yakunu krana ora ana iku ilahan dadi pangeran idza yakunu krana ora ana iku ilahan dadi pangeran sapa ilal khaliqu kecuali zat sing nyiptakno al hayyu ingkang gesang al-alim ingkang alim diluwihi lan barang baik. Kelawan barang sing ora ketok. Ila hukum ila wahid. Ila hukum tai pangeran sira kabeh al-mustahiqu kang khai al-ibadah dan ibadah ing kemawula mingkum sange sira kabeh. Pangeranem sing layak disembah, layak diakoni sebagai pangeran iku ilahun niku pangeran wahidun kang siji. Lana dira kang ora ana padanan mujud sedue ila aru kedue ila fidati indam dati Allah. Wala fi sifatilan ora ing dalem boro sifat Allah. Wa wa ta'ala wahid iku Allah taala iku Allah taala. Faladina mongko te wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati lan akhirat. Iku qulubuhum. Iku tawi atine ladina iku mungkiratun, iku ati ingkang ngingkari. Jahidatun tegese ingkang ngingkari lil wahdaniyati maring keesaane Allah. Wa hum halate ladina iku mustakbiruna iku padha sombong kabeh. Mutakabiruna tegese ingkang sombong kabeh ane iman sangi iman biha kelawan akhirat biha kelawan akhirat la jaruma kelan pasti hakon tegese kelawan hak kelawan nyata anna wa ta'ala Allah taala ya alamu pirsa sapa Allah taala mak ing perkara yusiruna kang padha ngrahasiakno sapa ngakeh wa malan apa wa yulinuna kang etokno sapa ngakeh pai jadi mongko malah sapa Allah taala ing ngakeh bidalika kelan mengkono-mengkono ma yusirun wa ma yulinun. Inna wa ta'ala wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa wa al-mustakbirina ing wong sing sombong kabeh, sing sombong sange iman. Bima ana lan makna sak temene Allah taala yu akibu bakal nyiksa sapa wa ta'ala ing wong sing mustakbirin. Wa nazalan tumurun bin Nadhr bin Harits ing dalam Nadhr bin Harits apa dawuh wa idza qila lahu. Lan alikane den ucapno utawa dipertanyakan lagu maring alladzina. Madza anzala rabbukum? Madza ing apa? Mausulatun. Madza ing apa anjalan nurono sapa rabbukum pangeran sira kabeh ala Muhammadin ngatasi Muhammad. Ketika mereka ditanya Muhammad ku untuk apa, dituruni apa, kalau padha jawab sapa kufar, wa asatirul awalin. Wa sing digo Muhammad wa asatirul awalin. Ku pira-pira cerita sing kawak sing kuno, akadzibul awalin. Tegese kedustaan cerita sing kuno. Idlalan hale nyesatno binasi maring manusa. Jawaban demikian itu diakibat liyahmilu auzarahu. Supaya padha nanggung sapa kufar fi akibatil amri dalam akibate perkara. Auzaruhum ing pira-pira dosane kufar dunu baru tegese dosa-dosane kufar. Mereka akan nanggung dosa lewat penyesatan tingkai dosa kamilatan hale sing sempurna sing penuh. Manane dosa dipales penuh lam yukafar, tegese ora den kafaroi, ora den hapus. Minha sange auzar, lam yukafar, tegese ora den kafaroi minha sange auzar apa sing ana apa perkara. Yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa min auzaril ladina lan sanging pira-pira dosane wong akeh di auzaril ladina. Iki sebagian pira-pira dosane wong akeh. Diluna kang padha nyesatno sapa kufar rum ing wong liya, nggih wong-wong kafir sing sakwise gedene. Fi ghairi ilmin kelawan tanpa pengetahuan.
Li anagum krana sak temene kufar kuda audum aja sapa kufar gum ing wong liya ing wong akeh diajak ila dolali maring kesesatan. Fatabau mung panut sapa ngakeh gum ing kufar. Mulane fastaroku mongko padha sesekutonan ya padha ngambil saham istiramu fastaroku mongko padha berbarengan sapa ngakeh cara iki kuno sekutonan sapa ngakeh berbarengan sapa ngakeh fil ismi ing dalem dosa. Ala iki ngota banget bisa dikesela banget apa ma perkara ya siruna kang padha dosa sapa ngakeh. Ya milu nanti kesini nanggung sopong akeh kuing mak hamlu gumute nanggungi wong akeh ada ini kelas dosa. Pas makara teman-teman gawe rekayasa sapa aladina wong akeh min qablihim kang sedurunge kafir Mekah. Wa te aladina min qablihim termasuk Namrud. Yaiku Namrud iki raja zaman Nabi Ibrahim. Bana bangun sapa Namrud sarhan ing piramida ing bangunan tawilan ingkang panjang ingkang dhuwur piramid ing piramid. Liyas uda utawa liyas ada supaya munggah sapa Namrud minggu saking sorfi ilah sama amaring langit. Liu qatila supaya mateni sapa Namrud ahlaha ing penduduk langit. Fa tamong kenekano sapa Allah taala kosoda dikete nekano sapa Allah bunyana gum ing bangunane kafir-kafir kabeh wau. Allah nekano adab minal qawaidi saking sisi pondasine, ail atasi dikete sisi pondasine. Farsala mongko ngutus sapa Allah taala alaihi ngatasé ikilah atas bangunan pondasi ariha ing angin ajab maksudnya wazal zalata lan gempa fahadamat ha mongko ngrusak apa rilan zalzalah ha ing ikilah bunyan fakara mongko ngrungkepi alih mengatasi kufar apa atak apa atap min fawqihim saking dhuwure kufar wa hum halate kufar tahtau ana ing ngisore saksi wa atalan teko ing kufar apa ala siksa min haitsu la yuruna saking sekirane ora ngerti sapa kufar min jihatin saking siji arah latah turu kang ora tau terlintas, ora tau gumrenjet apa jihad bibalihim ana ing atine kufar. Ana ing penggalihe kufar to atine kufar. Wa qilalan den ucapno apa ngene, hadza utawi iki utamsilun perumpamaan. Li ifsadi mamaring rusak perkara agromu kang padha nglakoni utawa gawe perusahaan sapa kufar ing mamnal makri sang reka daya. Reka daya elek maksude dirusuli ing pira-pira Rasulullah, ing pira-pira Rasulullah. Bagi Allah terang no. Apa ma yakhluqu kamal la yakhluq apalah Allah tazakar. Ini masalah tauhid. Apa zat yang punya kemampuan menciptakan dan jelas-jelas menciptakan niku disamakan ya. Disamakan dengan makhluk atau siapa saja sing hakikate tidak pernah menciptakan. Terus kalau nanti mau coba beberapa tafsir dan itu mutamat. Sifatnya Allah Ta'ala yang pertama dikenal tenggene Islam niku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kenali Muhammad, Iqra itu kenali, bacalah bahwa yang kamu sembah yang menjadi Tuhan itu punya sifat dasar. Ini ku zat yang menciptakan. Zat sing napa? Menciptakan. Nah sebetulnya kita ini ya tidak siapa-siapa, tidak menciptakan, tapi punya logika yang seakan-akan kita menentukan penciptaan. Jadi misalnya kalau nyontok bolak-balik ini, kalau misalnya nanti buatan enten, saya ini kelahiran tahun 70, pernah tidak ada. Ketika kita ada itu kan tidak kita yang menciptakan, bumi ya tidak kita yang menciptakan. Lalu setelah kita ada kemudian mati menjadi lemah, menjadi hancur lebur. Terus kita punya logika, mokal sesuatu yang sudah hancur lebur menjadi sesuatu yang utuh lagi. Padahal zaman kita wujud sekarang, kita juga tidak berstatus mencipta. Kenapa tidak nganggap mungkin saja saat uang westani hancur lebur, kudunya gitu dianggap ya sama-sama mungkin. Asal dikehendaki sang nopo pencipta. Itu disebut apa mayakhluqu kamal la yakhluq. Sebab itu arogansi agama kalau bisa dikatakan arogansi itu tidak jadi arogansi ya karena statusnya Allah itu yakhluq. Statusnya Allah nopo? Yakhluq. Kulon beberapa kali jawab pertanyaan, Gus, apa kesannya ada sinis bahwa perang zaman Nabi itu berdoain. Kalau Nabi ngutus perang hukumnya berdoa lain karena Nabi mesti bener. Itu taruhannya meskipun pakai alasan Gusti Kanjeng Nabi bojo kula Nabi hamil muda. Kula gak ada ibu sing rentak, kula gak ada anak sing bayi. Semua alasan keluarga itu kalau dipakai alasan untuk tidak jihad itu gak diterima. Kesannya agama itu arogan. Karena tidak menerima alasan guru bojo kula loro, bojo kula hamil tua macam-macam. Bahkan ketika alasan itu dipakai, divonis munafik. Kalau munafik nak dikon perang alasannya sawalatna amwaluna wa ahluna.
Kanjeng Nabi kula ampun kan perang, kula sibuk ngurus keluarga, bojo kula hamil tua di bayi macam-macam. Kenapa Allah tetap cukup? Tetap harus perang. Kalau yang merintah Kanjeng Nabi zaman itu betul. Karena logikanya jelas. Kowe kok ngaku bojo wae akalem udah kok. Saya pernah ngaji sendiri. Bahasa manusia itu pasti salah di hadapan bahasa Allah. Itu mesti. Kowe kok ngaku bojo itu piye kowe karek ngeloni. Caiku umur 18 tahun, 20 tahun mbok kawin, kowe penggawe karek ngeloni tok. Sing gawe sapa? Allah. Sing ngekeki nyawa sapa? Allah. Sing gawe ayu sapa? Allah. Sing ngekeki rezeki? Allah. Kudune Allah sing protes, kok aku bojomu piye ta usule. Paham ya? Jadi dengan logika bahwa Allah yakhluk, teori arogansi agama itu hilang semua. Paham ya? Justru kowe arogan, saat iku mbok anggap wae arogan, paham ya? Kok wae asal usule piye? Ora melok gawe karek ngeloni kok ngaku wae. Paham ya? Ini penting, makanya di kula ngaji semangat ini. Ilmu itu harus diluruskan oleh ulama. Jika agama itu tidak kesok arogan. Kalau melihat surat tobat kesannya arogan. Kulingkan apa, kumbakna, cek dua paham, cek wana, cek dunia, sampai disebut kafe wa amal ini taruh tumuha wa tijaratun taksona apa? Kata sehawa mata kinu tardunaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi sampai fatarab basu hatta ya'ti Allah napa? Kena abad bojo, abad anak, abad dunia, abad omah, mbak mataken itu jam umat kan, kemudian mataken jam apa? Makan. Nah abad omah dibang Allah lan Rasul, itu sekira perang-perangan, tapi kita azab selawasi, tak lebuk neraka selawasi. Sekarang yang arogan siapa? Dengan teori Allah yang menciptakan, yang arogan siapa? Manusianya. Mengkarek ngomong, ini kok ngaku wae. Coba wong mbok rabi ku berpiro? Rata-rata 20 kan. Mulai janin sampai umur 20 sing rumah sini. Nah teori yang benar berarti teori yang majusi lebih benar. Sama tak ceritanya wong majusi ku raja majusi. Niku duwe anak wahyu. Wahyu bareng jangan-jangan bareng mesane perawan jangan-jangan ayu sing rumah aku kok sing lari rugi. Nah yo rugi. Cara pikirannya sinten dia apa? Majusi. Sehingga dia melakukan pesta. Jadi kuabeh Joko ngelamar pacaran cara tadi ke SMS-an ditolak kabeh. Mergo cara dene gak masuk akal wong sing rumah aku bareng ayu enak kok diratakno wong. Iya aku bento ta. Jadi yang mutus dikawin diri karena dia raja tidak ada yang menentang. Terus hari itu melakukan pesta berkali. Ambek anak nopo. Jika teori Anda benar tentang bahwa itu istri Anda, anak Anda berarti sama dengan teori ini yang kita masih. Orang melok gawe, orang melok rumah ngaku nopo. Baik. Hasilnya cerita-cerita tentang kitab itu. Tapi akhirnya si di sini itu. Kalau hasilnya nonton cerita tentang kitab-kitab. Sama percaya kena, orang percaya kena, sampai ada orang penting, orang iman orang penting. Saya ada jenis kiai yang suka dipercaya karena urusan masing-masing. Kalau aminu biya orang apa? Untuk minum urusan diri. Ini cerita tentang kitab-kitab kewalian. Ada seorang wali mimpi dia itu tidur di dekat Ka'bah. Dia ini saya baru pikir Ka'bah. Dan ini bentar tidak tiang. Berkalian Ka'bah menjadi bisnis paham. Jadi belum banyak travel yang menjual apa? Ka'bah. Dan ini pun ruwet. Kue tentang bisnis Ka'bah yo keliru. Wong sing ramekno Ka'bah. Setuju teman-teman yo keliru. Ka'bah itu bisnis kok kowe ikhlas paham. Lan ulama terus kula nyoro. Dadi ora komentar iku. Dosa ulama kudu urun usul gak populer, kenapa? Tak omong dong. Walhasil dia ngide ketemu Rasulullah, kata Nabi, ya Fulan, salam saya untuk majusi itu, kampung ini. Setelah kampung itu diteliti ternyata hanya ada satu majusi yang markai gini, kok wis dolim majusi ngerabi anaknya, parah, kenapa? Parah. Itu logikanya tadi begitu tadi, karena sing rumah dekne kok sing rasakno wong. Walhasil si majusi ketika malam pengantin malam pertama itu ketemu rondo sing rentak. Cara riyen iki betul cerita tentang kitab-kitab niku tiap dia mau bersenggama bersetubuh niku wonten wong notok-notok di bantu. Pokoke ganggu malam apa pertama. Niku anggere diparani niku melayu. Engko ampun badhe bersenggama malih teko malih. Pokoke sampai 3 kali itu mengganggu. Lawas ditetir pengiran nonton lakon. Akhirnya diparani. Karena diparani ternyata dia seorang muslimah, seorang solihah yang janda yang anaknya itu kelaparan. Apa itu? Kayak kena opuk. Niku tojo anak pulau itu kelaparan. Pulau itu nak eleng anak pulau kelaparan. Itu memaksa saya untuk ngemis kenjenengan.
Tapi jika sudah ketemu jenengan, eling jenengan wong dolim, fasik, gendul, niku kula ngrokok mosok wong solikati njaluk napa? Wong gendul. Jadi kula niku anggere ora raine jenengan niku eling mosok solikatun njaluk wong gendul. Terboten itu. Tapi nak tengok karo anake kelaparan, memaksa dia untuk napa minta. Ya nang-nang omah sebetulnya juga bukan sing kene tak jupukno berat, oh dijupukno diangkat sing ora kokon wong. Lha ternyata pangeran matur nuwun, mergo diterno dhewe napa? Diterno dhewe. Orang diterno dhewe pangeran matur nuwun. Saat itu juga dikasih hidayah. Terus orang anake gak selera. Roh anake sing ape disetubi ora napa? Selera. Lah dene akhire iman gara-gara itu untuk salam ke Rasulullah. Terus dene iman. Jadi nabi tenan. Padahal cerita semalam tidak ada yang tahu. Kok nabi roh? Nah, ini penting. Ono wali itu penting. Wiling-wilingan ono alam gaib. Paham ya? Kiai kok sampean kafir rusak. Orang wali ini belas paham. Malah iman. Salam Rasulullah untuk kamu. Itu kagetnya peristiwa itu tidak ada yang tahu. Tapi ternyata Nabi Anda apa? Akhirnya iman. Nah iman tobatnya gampang juga. Terus tobat baru tetap. Karena nyorong tobatnya melarang. Istighfar kok ratu hukum. Mereka tobat itu nak diutang. Itu tobatnya syaratnya nyawa. Orang-orang yang kitab tobatnya melarang diutang kon istighfar. Nak tobat istighfar itu tidak modal. Nak tobat nyawa itu paham. Padahal syarat saya tobat nak utang itu apa? Pemenang yang kasus-kasus ngeri. Dosa yang Allah gampang sepurane. Tapi tak ada mirip. Repot. Padahal kiri tobat paling apet nyaur nih, paham. Padahal syaratnya kudu nopo. Nyaur tenan. Mana juga teman-teman minimal di dunia gue nyaur utang. Perkara ini ora iso disepuro, kudu nopo. Utawa njuk halale. Lah njuk halale dene wong gengsi, nopo? Mun balik malih teng cerita. Makanya ini pentingnya ngaji. Jadi kalau agama memaksa orang jihad dengan mengabaikan anak, istri, dan keluarga. Ketika si orang ini menentang jihad dengan alasan bojoku hamil tua, anakku bayi, muni bojoku, anakku, itu yang angkuh. Paham ya? Itu yang sing gawe bayi anakmu itu sopo, sing ngelola zaman yang janin sopo, sing maringi rezeki sopo. Padahal sing merintah Allah, sing duwe, sing gawe. Paham ya? Paham ya? Jadi sing angkuh sinten? Manusia, sing muni ini keluarga saya, ini istri saya. Jadi tidak mungkin saya Rasulullah saya jihad karena saya punya istri, punya anak. Padahal sing yang jihad Allah, tentu Allah tersinggung. Makanya apama yakhluqu kamal layak. Sebab itu semua legitimasi agama, semua teori agama itu menjadi sah karena Allah yang berstatus mayakhluq, zat yang menciptakan. Misalnya ngeten contoh malih tentang masalah mukjizat. Ono mukjizat itu aneh. Ini ku misalnya Nabi ku iso miber Mi'raj dugi Sidratul Muntaha. Utawa ontane Nabi Saleh iku onta sing metu ka watu gedhe. Wong onta kok lahir ora kok janine onta, ora kok rahime onta tapi kok watu napa? Teori agama ini tidak masuk akal, secara hukum adat tidak masuk akal. Mosok hewan keluar tanpa watu. Mosok manusa iso munggah napa? Karena kamu tidak menstatuskan Allah mayakhluq. Coba kamu statuskan Allah sebagai zat pencipta, tidak ada mokalnya. Piro-piro ada waktu sing digo metu. Iki ape? Ana ruang dan waktu. Pertama Allah gawe unta iku ora ana waktu, ora ana materi, Mas. Jadi kalau Allah mbok arani ra mampu tersinggung. Aku iku pertama gawe unta, iku ora ana materi, iku wae iso. Pomne kok ora ada cek waktu, cek ora waktu pokoke malah iso. Paham ya lagi? Paham ya. Pokoke pangeran pokoke bangsa derek ra iso tersinggung. Jadi pangeran wis suwi pengalaman dua hari raiso tetap tersinggung alasannya ngoten niku. Lho zaman pertama untuk digawe nganggo materi tanpa materi kan. Yang andai kan dengan logika manusia juga dianggap mau. Paham ya? Nah, misalnya wong terbang ning langit. Lah ya meneh nek mau Muhammad terbang ning langit, wong aku gawe makhluk sing urip tanpa oksigen iki rupane malaikat malah enteng. Ku malah malaikat awal-awale habitate wis ning napa lah? Pokoknya jadi mau nerbang, malah gampang. Mau gak makhluk sing tak desain gak kita tening langit tanpa oksigen, apa? Iso. Kalau sini langit bareng gua arani dua, tak cara kue. Aku mulak malik ya gampang aja. Nah ini penting. Makanya ngendikan ulama-ulama tafsir, sifat kolah awal dari segala iman. Ya, sifat kolah yang awal segala apa?
iman. Lane awal iman dimulai Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Imanlah, bacalah, ketahuilah, kenailah bahwa Tuhanmu lah sang pencipta. Dengan demikian semua arogansi agama dengan tanda kutip kalau kamu bilang arogansi itu tidak ada. Karena tentu zat yang menciptakan yang paling berhak punya itu. Nah, kita ada ikut mencipta. Mana mungkin berhak punya nopo itu? Ane pangeran kadang nak metu mokong itu Quran ngono islah la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Pangeran ra kena ditakoni. Pangeran ra iso diminta tanggung jawab. Gusti, mbok ya fair, orang dolim kan kau yang menyesatkan. Kenapa Anda siksa di neraka? Nah, dari pangeran takut. Jika itu termasuk kecerdasan, jika termasuk kecerdasan manusia itu menanyakan demikian, cerdasnya pangeran malah nemen. Tapi aku modal lo pokok ditakut. Wong kowe kawula aku pangeran kok kowe napa? Kalau sini gue kan ora roh, rasane disiksa piye, rasane sesat piye ora roh. Artinya ketika manusia bilang gini, Gus, pangeran menyesatno, bareng menyesatno nyiksa neraka. Ukuran menyesatkan itu apa? Misalnya wong diparingi kafir, diparingi zina. Ukuran neraka itu apa? Panas, ukurannya neraka. Lalu ukuran-ukuran itu kamu dapat informasi dari mana? Dari Tuhan juga kan. Kamu sendiri tidak yang menciptakan itu kan. Maka orang yang mesti nak geni panas, Allah tidak punya problem darah ini geni panas, orang yang problem darah ini swarga enak, Allah tidak punya problem itu semua, itu kan asumsi kamu. Mulanya pangeran gawe pasal yang ya cara manusia yang mangkel, jadi pangeran tangan lagi goro-goro, nah urusan iman itu tenangnya gawe apa? Pangeran itu cerita, jadi ini kisah nyata. Dan sampean tahu bahwa teori saya itu benar. Hasil kaji Nabi cerita, inna sajarut zakum to'amul asim. Sebenarnya mau tukang-tukang dosa, nak ning rokok makan pohon. Wong kafir seneng. Lah ya Muhammad sallallahu kita berbiye to. Dari neraka panas ra karuan kok jare ana uwit. Lah uwit kena panas ngono mesti napa? Tambah itu tak berbeda. Muhammad itu tambah itu sama teori neraka itu batal semua nak nuruti teori manusia. Jare neraka ku akeh nanah. Ngombene kok nanah. Lah dengan panas demikian nanase gosong. Nanah yo nanah. Niku ora yo ngombene napa? Gosong sak. Ora tempat diombe. Wong panase sak lho nek kok turuti ngono. Mulai kalau nanti dibantah tiang, kalau cerita nih rokok nasi wiridan, itu protes. Gus nih rokok usah wiridan, mestinya anaknya kecil-kecil. Kok itu tempat apa? Ya tak goblok, kau cerdas separuh, kau juga goblok bisa. Kau nak bayar non rokok pito ngatus panasnya bumi, kecil-kecil lah, yo mau kalah atau mati teksak podo ya. Kau cerdas yo pintu bisa, kau ini ada. Kau mau pintu nih, lalu ini darahnya aku pintu, sebenarnya pintu parah tadi pak. Dia ini bayang lo kecil-kecil itu ya batal demi hukum karena kalau panasin neraka begitu ya masuk tersak. Mestinya takokannya nak tersak, gus gak tersak pak. Dia ini takokannya mending kecil-kecil, itu pintu bisa. Paham lah, otomatis malah rada cerdas. Mesti ya rondo. Tapi relatif lebih baik kalau pertanyaannya langsung apa? Tepat ya. Mending kecil-kecil kan mau mokal, wiridan ya mokal. Kecil-kecil ya nopo moral kalau nuruti background pikiran manu. Mulane tetep Allah ngendikan wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnasi wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Cerita sajaratal zakum iku dadi ujian iman. Mergo wong sing iman tetep percaya ana wit kok tumbuh ning neraka. Tapi wong-wong sing atine penyakit malah ndadekno ora iman. Mergo informasi Quran tambah kacau. Ono wit ning neraka barang logikane piye? Mas, anar takriku sadar mesti geni ngomong nopo? Malah dari wite subur logikane piye? Tapi setelah diteliti secara fisika, secara kimia ya normal semua. Wit kobong ora ana unsure iku iso diobong. Lah ana unsur be api, dulure gitu. Bisa saja Allah menciptakan satu pohon, sing unsurnya sama dengan api, malah suburnya tidak bareng nopo. Dan itu sah saja karena Allah yang menciptakan. Ya sama seperti misalnya Allah menciptakan ikan itu hidup di air. Mungkin andaikan mulai dulu tidak ada ikan, kamu janggal. Nggak mungkin di air ada kehidupan. Tapi ketika ada ikan, kamu bilang mungkin saja ya karena ikan didesain hidupnya di air. Sama seperti itu. Anda kan tidak pernah ada ikan. Mungkin cara Anda berpikir mustahil di air ada kehidupan. Berkumpul jual yang mati tenang. Ya kan? Nah ya, dengan status volakal itu mungkin semua. Memang sudah didesain bahwa ikan itu bisa hidup di air. Mungkin iwak ya janggal. Orang mau urip di darat itu. Ya, tapi karena manusia juga didesain. Ya sama seperti pohon yang di neraka ya didesain.
memang suburnya malah nopo indra. Nah ini kembali lagi dengan iman bahwa Allah berstatus khalaqah, maka informasi agama sing cara logika aneh itu akan masuk semua. Paham gitu? Asal informasi agama lho boten klenek, boten dukun nggih. Tapi nak klenek dukun rezeki iso terbang. Wong wetenge loro langsung mari itu untuk mati ra mari. Anak niku ora ana kaitane agama, kaitane mergawe, paham ya. Jadi jangan campur aduk antara informasi agama dengan paranormal. Mana gua nggak nonton dia kok, Gus kena motor ini penyakitnya jenengan hilang, wong ini hilang. Mati ya hilang. Tapi Allah kan kuasa, marai jenengan mari tanpa berubah, dia kuasa materi kita. Termasuk materi kue, jadi sing mati aku malah sing obati. Karena kalau kadung percaya Allah itu pelaku utama, potensinya semuanya potensi. Iso wae aku diobati mari, sing obati malah mati. Karena menurut agak penting Gus dukun. Mana dari awal Islam gak ngakoni dukun. Islam ngakoni tauhid, ambil omongin ngono. Menang deh. Wah, ya ora usah terus obat-obat, terus ora mendoba sih. Ngaku mati ya ora problem. Biasa. Ya makanya ketika Nabi yang paling ditentang zaman Nabi juga itu kowe nak iman itu keman tekone dukun. Iya dong, kita kasih satu supaya kepala tak cukup kan, termasuk ciri iman itu tekone nopo. Karena keanehan dalam agama yang bisa di logika agama itu akan ditandingi oleh keanehan paranormal, sehingga campur. Sehingga kayak sekarang ini nasibnya. Kita ini mau nggak percaya mukjizat itu informasi Quran, tapi kena teman-teman percaya mukjizat mirip-mirip babek, repot. Kau kadang campur nopo. Ini paham gitu terus. Pulau baleni malih, pulau mau datang beberapa tafsir untuk memudahkan iman. Itu status Allah khalaqah itu tanamkan betul. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dengan Allah berstatus khalaqah itu akan mudah mengimani sesuatu yang lahir itu tidak masuk. Tapi sekali sampai menstatuskan kalian Allah yang khalaqah itu begini lah. Boleh gue sing terkait khalaqah tadi masalah nikmat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Kowe nak ngitung nikmate Allah taala iku ora bakal iso. Untung kewajiban mensyukuri semua nikmat iku gak mungkin kita lakoni. Lan akhirnya disepuro pengiran. Asal niat syukur niku tetap disepuro pengiran. Nah ini kalau terang wis. Kula pernah menerangkan ini di ngaji ini. Nikmat itu lah, menurut orang kebanyakan sampai ada di duit, kepengen mangan kasih mangan, kepengen rapi orang wedok sing gelem, pokok belajar lah pokoknya soko gelem. Paham untuk duit dia bodoh, dia proposal jadi kayak uang dia setengah gelap, dia tetap nopo. Itu nikmat yang menurut orang banyak orang. Tapi kalau menurut yang ngarang hikam, Ibnu Athaillah katakan dari Imam Ghazali dan menurut semua ulama, sing darani nikmat itu satu, gini ku nikmatul ijad. Nikmat kita wujud, nikmat kita nopo wujud. Bagaimanapun alam raya yang canggih ini, yang dahsyat ini, itu luar biasa istimewa. Jadi kudune sampai syukur, piro-piro aku itu wujud. Dengan wujud iso nyekseni kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Uang kudune wis iso nikmat delok laut, delok hijau-hijau ning gunung tanpa merasa memiliki. Uang seneng. Wong Belanda itu dolan ning Bali mau kepengin berjemur. Ya ora kepen duwe Bali, pokoke mau kepen apa berjemur. Tapi wong Indonesia dhewe ora laut entek. Napa? Lha wong ado-ado numpak pesawat entek atusan juta mau kepengen delok laut napa? Indonesia. Mau kepengen seneng delok indah laut. Lho umpama Islam saged ngoten kaya apa? Kita dengan wujud iku nyekseni keindahan alam. Roh gunung, roh lautan, roh semua ciptaan Allah yang serba indah serba canggih. Mulane dari ahli mukasyafah yang membunuh kamu dari syukur itu satu, karena kamu punya hati nafsi, punya nafsu. Selalu roh ngayu, tapi ngakoni ayu berat. Pola ayu aku rasa ngelawani, akhirnya keberatan ini ngakoni ayu. Ono mobil mewah, Mercy, Volvo, pola api ngaku orang duit. Jadi karena dia berpikir hati nafsi, maka ini membunuh rasa nafsu. Syukur. Termasuk hati nafsi kepengen lebih swarga itu cara wong tasawuf di hadun. Kamu panik di dunia itu kenapa? Karena takut wis mbok rewani ibadah gak mlebu swarga. Itu sehingga kamu panik. Jajal sampean kasus ulama-ulama riyen sing waras-waras gak panik blas.
Karena cara pandang gini, Gusti kula teng donya sing nyakseni kekuasaane jenengan. Dumat di tengah akhirat sing kula tukseni nggih kekuasaane jenengan. Jadi baik-baik saja. Lah nek neraka ya tak tukseni kedikjayaane jenengan kula ya ora kalah mbek jenengan. Makanya kayak cita-cita Robi Adawi ya Gusti, kalau ibadah saya karena takut neraka. Neraka tidak usah diisi siapa saja, saya saja yang masuk neraka dari Robi Adawi. Dan jika ibadah saya karena surga dengan obong, jadi Rasulullah itu maksudnya gitu. Jadi kalau di Quran paham ini ku anut ayat ya karena jalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa urusan di dunia begitu variasi, mau Allah kepengen kok kenal. Nah Allah itu ala kulli syai'in qadir. Coba sampai misalnya hidup tanpa ingin masuk surga, tanpa takut neraka, tanpa apa saja. Pokoknya karena kita wujud, misalnya saya setiap saat saya mati, takut ibu ngeram, umur 40 tahun mati bisa. Cocok Gusti mau nanti urip nanti roh kekuasaan ini jenengan. Wes parah gitu ya terus nang akhirat iku ya pengirannya aku, kekuasaanku. Damai-damai saja tidak ada masalah. Tapi nak sampai nunggu swarga kecewa, dibeli dilebokno napa? Pemene serang ganteng mesti nunggu neraka, swarga ora ono elek, Pak. Swarga ora ono napa? Itu malah berat. Paham, ini penting kolaborasi. Jadi kalau para nabi, para wali dulu cara berpikir begitu. Sebab itu mereka melihat akhirat dunia ini sama saja. Gusti, berapa angkuhnya saya? Kalau saya bisa tersenyum ngenteni ning akhirat menuju swarga. Yang di dunia pun tontonan kekuasaan jenengan. Betapa angkuhnya saya kalau tontonan kekuasaan jenengan saya abaikan. Maka mereka di dunia ya Allahu Akbar subhanallah. Makanya wiridan iki rumono iki. Sing abadi ning swarga iku wiridan. Mergo ning dunia ya kita milah Allahu Akbar. Kita bersaksi Allah. Mangke teng swarga ya sama. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Wong swarga isane ngaten bareng roh wong widadari wayu subhanak maha suci jenengan. Roh keindahan swarga nggih subhanak alhamdulillah rabbil alamin. Sama seperti kita di dunia bermanfaat alhamdulillah rabbil alamin. Payu rabi alhamdulillah. Duwe kaya tok ora kesampeyan ngene apa? Alhamdulillah. Lho ini nyata. Andai kan kita hidup itu begini tanpa adu nafsi, tanpa tomat itu selesai. Masalah apa? Lain disebut ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ya dia hanya iman sama takwa saja. Dia ora mikir swarga neraka damai. Cuma urip rumput tuh tetep menunggu swarga. Mun ora ora ini sampean mau rumput tetep menunggu. Mau rumput. Padahal surga itu apa? Surga itu makhluk kan gawean Allah, apa tersinggung. Saya pernah dibantah, Gus, tapi di Quran kan banyak orang supaya ingin masuk surga. Sing hafal Quran wa aku ra kuwe, saya bilang. Sing hafal Quran wa aku ra kuwe. Saaki-aki ayat fatakun nah, iku jek akeh ayat fatakun ya ulil albab. Saaki-aki ayat fatakun nah, iku jek akeh fatakun ya ulil. Fataku mongko wedi sira kabeh ni ing ingsun Allah. Allah wis wujud saiki, mulai dulu wujud sekarang wujud. Lu wedi kok ngenteni sok ben ro. Iku ora padha karo kowe mengcancel, menangguhkan wujud sing saiki wujud, ngenteni wujud sing sok deh. Iku Allah tersinggung. Mulane wong ora alim tenan, nak wali tenan, wedine ning Allah. Maka ayat fatakwa sama fatakun ini jauh lebih banyak dan lebih sering ketimbang fatakun. Saya pernah juga dibantah, tapi kalau ayat fatakun benar, ngomong gitu. Saya ngapal Quran, wah aku raku ya. Aku lu ya, karena ayat fatakwa fatakun ini lu yang kayak. Dan harus diwaras dalam berpikir. Mereka tulisannya jelas, fatakun nar itu tulisannya allati uiddat. Uiddat itu mabni majhul, bentuk pasif. Wadion rokok sing disediakno, sing didesain kanggo. Didesain digawe itu sapa digawe? Allah. Paham deh? Lah sing gawe Allah ya wis pedine gak Allah sing urutane sing karuan wujud, karuan kita hadapi sekarang, karuan kita muamalah sekarang. Nah, mulane tiang-tiang saleh zaman ning dunya mesti subhanaka ma khalaqta hadza batila. Ketika mbok ning akhirat ning swarga diterusno subhanaka Allahumma bihamdika da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Mulane ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanallah walhamdulillah itu kalimat sing abadi. Sing disebut ning Quran wa ja'alaha kalimatam thabilah. Bojomu
ora abadi. Nek sampean pun rokok ya ora ora kowe. Tok bojo ning swarga kowe ning neraka ya ora ora. Pemene sampean didesain ulang. Mana akeh bojo-bojo sing kuwatir ketemu sing lanang. Lah kowe Mas sampean ganteng kok malah ora rokok wae lah kok sampean apa. Lare sing wedok. Mas tetep elek ben aku tetep kenal. Dari sing lanang ya. Yo tetep elek ben aku tetep apa? Kenal. Kok nak padha rubahe malah kangelan goleki malah apa? Padahal ning swarga ora ono selingkuh, dadi malah apa? Ya ono TikTok yo nang ngoten dadi tetap padha elek tetep apa? Tetep kenal. Ya mun sonten wong didesain saraf pun elek bisa dadi orang elek. Dengan tiang Afrika ngoten. Orang Indonesia, Afrika itu elek, tapi banyak orang Afrika diperkosa pemuda Afrika. Cara kowe iso bayangno. Kok doyan. Tapi saraf orang Afrika memang didesain untuk mencintai wong keriting ya sudah begitu. Ning swarga ki ngoten. Niku kata ulama tafsir ngoten cerita. Bareng ulama-ulama wali-wali sing papan atas bojone kan wali-wali. Dia itu luwih ganteng menco. Bareng roh swarga sing paling mbek kelas ndek ditakon. Kira kepengin ke swarga papan atas. Wah, gua tentu mriki pun paling enak. Padahal mau ning teras kono swarga. Sing bojone karo wali papan atas dijek elek. Maksudnya, lho, kamu pengen tak bojo ganti wali paling ayu di sini. Sampai ketika ditawani pangeran, kira aku pengen enggak swarga tak nduriku. Mboten Gusti, ini sudah yang terbaik. Ya memang didesain begitu. Setiap penduduk surga yang paling kelas mbek lah, kelas sepatulah, itu berpikiran bahwa itu yang terbaik. Umpama dekne kok berpikiran tidak yang terbaik, ini swarga lek jek ngenes. Kalau ning swarga iki cek rada elek juga. Kalau ning swarga gak fit kan ngenes to. Lah mangane didesain gak ngenes ngoten niku. Pokoke masuk kelas teri didesain mboten napa. Wae mangan-mangan kelan-kelan wis suwen ngene. Mengenai kalau nanti cerita niku, jadi ceritanya tentang kitab-kitab. Aku ya Al Bustami sing wali-wali papan atas tuan pangeran. Di kedengaran Abu Yazid Al Bustami terus kedengaran Syekh Daudin Naksabandi wali-wali papan atas tuan pangeran. Yang dari sore pokoknya asik delok pangeran. Jenenge wali pemimpin mursyid kan anak buah Abu Yazid Al Bustami kan pirang-pirang termasuk rata-rata di Indonesia kan dari Toreko Naksabandi. Pokoknya Syekh Daudin tak. Murid-murid itu nanti, kalau itu Faruk itu nanti Quran ini dari pengiran. Ya murid itu jadi suara kau tapi rawar kue. Lalu pun dia ini kepentingan suara kue orientasinya pakanan begitu kan. Jadi orang pawon suara kue. Akhirnya gurunya nilai menurut telon mana. Lalu gurunya itu jangan. Momentum roh pengiran gak diguna. No mamin ditinggal nopo. Sopan lagi. Saya pengen lihat. Lah jadi pengiran itu jangan. Itu piye kan. Lah pengiran ketika tanya Abu Yazid ini cerita, ya Abu Yazid, kenapa? Ya Allah, kenapa ada ikut saya? Dice, murid-murid tembiu mlebu di swarga mau kepengen, kalau mau trauma di bojo ya, mau kepengen di bojo bisa. Neng dunia wedi poligami trauma nih, terus kalau di bojone be poligami dendam nih. Mana nih swarga bojone agak-agak ke pengiran pirsa, rata-rata ning dunia rawani nopo. Jadi ku kafaroe nopo. Ditebus pengeran itu ujungnya terus minggu itu ujung elek medeni uang beruang lagi dengan dijoli pirang-pirang dan itu sebenarnya ke orientasi ngono itu sampean kelan orang sibuk melihat Allah bukrotal wasila. Jadi cerita kita akhirnya Abu Yazid terbalik itu pengeran ya bener aja tong senengane ngono dari pengeran ya sudah ya tapi seneng ngono ning suara. Paham? Lah ngoten niku yo ora mokal kabeh kok. Kok endahe apa mayakluku kamal layak. Jadi wong sing poso mulai esuk sampai maghrib. Dia orientasinya mau bayang iso ngombe es teh, ngombe mangan sudah. Dia tidak pernah punya orientasi duwe alfat, mergo pikirane. Jadi saat dia mangan gedang goreng ngombe es teh, rumah tangga yang terbaik. Cara kok milih wis saiki buka numpak alfat tapi ora buka, tetep milih buka. Ya memang didesain orang kalau kelaparan orientasi berpikirnya ya begitu itu ya makan. Dan kue sampean itu warga semuanya itu gambaran itu. Jadi pengiran dibahas orang kepengen sowan ya sibuk nopo. Nyempun. Paham ya terus niki ilmu tauhid. Apa mayyakhluqu kamal layak. Terus sampai yang saya minta itu berpikirlah kayak berpikirnya ulama. Jadi dengan kita pernah wujud itu harus disyukuri karena pernah wujud artinya pernah menyaksikan kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lah menyaksikan kekuasaane Allah bahasa Arabe asyhadu aku nyekseni. Nak kabeh kersane pengira. Lah asyhadu iki lho dadi wong mlebu swarga. Asyhadu nyekseni. Ora kok malah ngatur-ngatur pengira, nyekseni tapi enggak kompensasi. Ya saya akan bilang bahwa engkau kuasa Gusti, tapi nggih kula kok napa? Nggih kula sujud Gusti sampai jenengan tapi ya ono syaraté mlebu napa? Iku seksi kok akan permin. Iku ora seksi jeneng. Iku statusnya tidak asyhad, tapi wong tomak, no? Makanya kata Imam Ghazali, kun abidan lirrahman, wala takun tomi'an lirrahman. Mestine wong kawulane Allah, ora kok nuntut Allah. Dengan beribadah nuntut swarga, itu artinya kan nuntut Allah. Bagaimana mungkin lafaz asyhadu itu sah di dada Anda, sementara yang ada di hati Anda tidak kesaksian, tapi tuntut. Nah, hikam mulai bahasana lu elek meneh. Kaifatat mubul ajro mimman huwa muftihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut opah dari zat yang memberi hadiah kamu? Itu tidak akal lara zakat. Dari hikam tidak akal lara duit. Misalnya begini contoh paling gampang. Keyakinannya orang Islam seluruh dunia, dia bisa sholat, bisa haji, bisa sedekah, bisa baik. Itu yang ngasih hidayah siapa? Allah. Allah yang ngasih hidayah, setelah orang itu mendapat hidayah, Allah ditutup dan melebokno swarga. Itu kode karo ngeten. Misalnya Rukin kalau kayak duit 2 miliar. Kayak duit 2 miliar gue dagang. Barang dagang sukses duitnya dari 10 miliar. Terus tuntut pulau. Gue tak tuntut. Karena saya sukses berdagang menjadi 10 miliar. Harus dikasih hadiah 1 miliar. Itu edan apa waras? Edan apa edan? Edan. Nah itu cara berpikir hikam. Kaifatat mubul ajro mimman huwa muftihi ilaika. Bagaimana mungkin Anda menuntut upah dari zat yang memberi hidayah kamu? Mestinya kalau kita sholat bersyukur, alhamdulillah kalau tidak paringi sholat. Untuk berzakat ya alhamdulillah dengan maringi kula zakat. Alhamdulillah kalau berhaji. Sudah, gitu saja sampai di situ. Lah gunanya apa tiap sholat ning sholli fardhu zuhur rakaat ditutup lillahi taala. Engko asar ya lillahi taala. Ahramtul hajj wal umrah ya lillahi taala. Tapi ning atine swarga ngira kan jenggal iki aku didakoni. Paham ya? Lah itu memang harus dibunuh, perasaan-perasaan kriminal gini harus dibunuh. Dan bisa membunuh orang-orang kayak Imam Ghazali kayak Tikam, saya tak terus nongkulon dulu. Ya kan karena saya bisa menghikayakan itu. Saya kan mungkin tidak bisa baca atau bisa baca lali. Enggak tahu saya tahu moco sama ribet golek duwe kan. Macam-macam terabakan lah kapan terus. Itu memang betul. Jadi cara memborbardir hikam supaya orang itu ikhlas begitu. Kaifatat lubul ajro mimman huwa muftihi ilaika. Bagaimana mungkin kamu menuntut upah dari zat yang sudah mengkasih? Ujungnya zat ini malah kamu beri penghormatan. Gusti, berhubung engkau sudah memberi saya hidayah dan saya menikmati hidayah itu, cukup. Kulo terserah jenengan. Dunia nampak nomor terserah. Lah kalau sudah gitu, wa umir tu'an aku naminal muslimin. Gusti berhubung kabeh wae jenengan, gadane jenengan kula sakniki ikrar. Kula ikrar minal muslimin. Aslam tu wajjalil lah. Wajah kula zat kula terangno jeneng. Ora kok malah intervensi pengen. Kula ngiyai mun suwi Gusti musa gak mlebu napa. Gusti kula ni panutan kan ketemu antes ibu rokok. Didelok mas kula kan izin. Malah pengen diwarai izin barang. Piye malah pengen diulang. Kalau ulang itu aku pikiran, betul. Misalnya kalau pun rokok terus terusin, betul aku betul bisa dia tenang mawon. Artinya aku pikiran. Kalau pulau, misalnya pulau panutan, sebenarnya rokok isin gusti. Masa umatnya neng rokok, swargo, kia ini apa? Kia gosok, mikir ngotot mikir. Enggak tenang. Paham ya? Jadi uang nak beriman, itu mesti wa umir itu anakku naminal muslimin. Kalau aslam dua jiar apa? Billah. Lainnya maknanya aslama yuslimu islaman menyerahkan diri. Bagaimana maknanya aslam itu menyerahkan. Nah orang yang sudah begini itu sudah nyaman. Makanya kalau kiai nomlan ukuran kiai jangan susah. Misalnya kalau siswa ini kiai, resepnya nopo gak susah. Resepnya yang aku pangerannya tetap. Gak kepikiran itu ben bul rokok terus gak. Yang dunia pangerannya Allah, yang akhirat pangeran apa kedua kali. Harus bilang kayak jabakan rokok swarga itu makhluk orang perintah pengiran 40 swarga rokok, sing ono 40 nih yang pengiran. Enggak ada di Quran ayat 40 jannah wan nar, sing ono 40 nih.
Karutine pangeran digawe swarga neraka zat yang lebih penting timbang surga dan neraka. Kenapa kamu ingat surga neraka yang statusnya makhluk? Goblok belum marah ini, Pak. Ini tolong tasawuf ngoten iki. Bersama ngambil kena orang kena jadi ada ayat 40 jannah tawannya. Sing ono 40 wong kan. Paham ya? Nah ini penting kula aturaken. Jadi ini mumpung Ramadan, jadi tauhid itu harus dibenar. Ya tauhid nopo? Termasuk ayat-ayat Quran sing 40 ini dibenar. Oh ternyata wong kon eling. Lah meskipun setelah eling Allah itu bercabang, maksudnya eling Allah ternyata Allah tinggal di swarga, Allah tinggal di. Tapi yang kesekian kali itu turunan. Turunan harus eling Allah yang kuasa, Allah tinggal di swarga, tinggal di. Jangan langsung eling swarga neraka, berarti kowe eling mak. Padahal swarga neraka ora kholik, tidak pencipta. Disebut apa mayak ruku kamallah. Paham? Bukan kalau terus. Sumaya mal kiamat mongko nuli ing dalam dina kiamat yuksihim nyinakno sapa Allah taala ing kufar. Sumaya mal kiamat mongko nuli ing dina kiamat yuksihim nyinakno sapa Allah taala ing kufar. Yudiluhum tegese nyinakno sapa Allah taala ing kufar. Wa yaqulu lan dawa sapa Allah lan mari kufar ala lisanil malaikat ing atase lisane malaikat. Oleh dawono taufihan kelan meleh-melehno aina syurokai. Aina iku di syurokai utai biro-biro mitra ing sud bijak mikum kelan pensangkaan sira kabeh. Alladzina rupani syurokai kuntum kang ana sira kabeh tusyakuna. Iku bertentangan sira kabeh. Kowe iku nganti beda mbek wong mukmin mergo gara-gara kowe iku nglakoni syirik. Tukon dipuna tegese nyulayani sira kabeh al mukminin ing biro-biro mukmin sihim ing dalem masalah syuraka. Bisa dihim tegese ing dalem masalah syuraka. Kala ucap ya kudu sing ucap sapa alladzina wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina ala ilmanya. Minal anbiya sing biro-biro wal mukminin al biro-biro mukmin innal khizya. Sak temene kehinaan al yauma ing dalam iki dina. Wa su'ala nasib ala iku alal kafirina ing atase biro-biro kafir. Ya kudu napa ngucap sapa ikilah anbiya lan mukminun. Hu ing ikilah hadal qala sama tatan krana misoi, krana mencemooh ing al kafirin. Wong kafir iku sapa? Alladzina rupane wong akeh tatawaffa ingkang mateni hum ing kufar kita iwal ya tawaffa humul malaika tatawaffa humul malaika. Allah mateni mereka liwat malaikat zalimi anfusihim hale dalam keadaan dolim ning awak dhewe ne kufar bil kufri kelawan nglakoni kekafiran. Fa'al qaum mongko padha numibakno sapa kufar assalama ing ajak damai. Ing kudu tegese ngajak sapa kufar wa taslamu lan padha nyerah sapa kufar indal mati nalikane mati. Ko ini nak kali ngucap kafe makunna nak malu binsu. Makunna orang kita nak malu nglakoni kita minsu insan yang kaelian sirkin tegese kaelian. Fatakul mongko ngucap sapa malaikat balayo inna wa ta'ala wa alimun tasing pirsa bima lan perkara kuntum kana sira kabeh tak malu nang nglakoni sira kabeh. Fa yajadiku mongko malu sapa wa ta'ala kun sira kabeh di iklan makuntum tak malu. Wa iqor lan tenetapna lagu kedhe kufar apa ngene 40 mongko manjinga sira kabeh abu jahanam ing kufar lho niki 40 rujuk teng kufar dadi beda kalian keterangan kula 40 mongko mlebu sira kabeh wong kafir abu jahanam ing pira-pira pintu-pintu neraka jahanam khalidina kali langgeng kabeh dia ing dalam jahanam pala kita mongko kowe banget matal mutakabbirina apa panggonane wong sing sombong kabeh makwal mutakabbirina makwalum wakila lan sing ucapno lil ladina taqwa kete wong sing wedi asyir ka ing musyrik apa sing diucapno mada anjal rabbukum lan iki orang-orang sing takwa. Niki bahwa ngaji saya tadi itu benar, teori saya itu benar. Wakila lan sing ucapno lil ladzina taqwa, kedhe wong sing takwa, sing wedi, sing waras, sing apik. Maka ing apa andalan nurono sapa rabbukum pangeran sira kabeh. Pangeran sing diturono ning kowe apa? Kalu padha jawab sapa alladzina taqwa khair. Pangeran sing diturono mesti apik. Gini wae kula baleni malih. Apik niku cara hikam, cara ihya. Niki wujud niku wis apik. Mergo dengan wujud kowe nyekseni kekuasaane Allah. Tapi nak kowe apik nganggo kadung nafsi. Kula urip Gus kere, wis kere anak buah disio-sio wae bar. Saiki nak nganggo kadung nafsi napa? Bar. Ora ana wong enak nganggo kadung. Nah, sing wis presiden ngeluh mergo bangsa ini banyak kasus. Engko sing melarat yo ngeluh mergo ora sugih. Sing sugih ngeluh mergo diripoti wong melarat. Enggak ada selesai. Tapi kalau khairan itu artinya wujud. Ya artinya apa? Ya Allah, dengan saya wujud maka ikut bersaksi kekuasaan jeneng. Makanya dalam hadis qudsi ini kalau terusakan. Ketika ada hadis qudsi, ketika ada Kanjeng Nabi mewakili Allah tapi bukan Quran. Jadi hadis qudsi ini dawuhe Allah tapi bukan Quran. Ketika ada Allah dengan Kanjeng Nabi ya Muhammad
saya ini sendiri, tidak ada makhluk yang menyertai saya. Karena Allah wala syai'amahu. Ketika Allah itu ada, tentu sendiri. Tidak ada makhluk yang menyertai Allah. Karena saya ingin dikenal, maka saya menciptakan manusia. Karena saya ingin dikenal, maka saya menciptakan manusia. Makanya tugas manusia pertama setelah diciptakan itu ma'rifatullah. Karena pertama kali manusia diciptakan itu tujuannya ma'rifatullah. Makanya makna wa ma khalaqtul jinna wal jinna illa liya'budun. Ini ku maknane ibadah di sini maknane ma'rifatullah. Bukan ibadah kayak sholat kayak zakat karena itu datang kemudian sausé era Islam. Mulane cara ilmu tauhid awal wajibin alal insani ma'rifatullah. Jadi sebenarnya wajib sholat, wajib zakat, wajib macam-macam itu sing wajib napa ma'rifatullah kenal. Lah nek ngoten dengan wujud ya, dengan wujud saja, umur nikmat yang luar biasa. Mereka tak usah wujud, kita di kesempatan nyekseni kekuasaannya. Nanti misalnya jemben pulau mati, ditakoki pangeran. Kak meninggalnya pirang tahun, mas Allah. Dia mau apa? Orang apa? Dia mencari kekuasaan itu. Tidak. Jangan punya kepentingan apa. Sampai berlatihlah berpikir kayak yang ngarang hikam. Keluar ini, saya apa seperti takbirnya gini di hikam. Mata a'toka asyhadaka birroh. Wa mata manaka asyhadaka kufra. Nah Allah ngekeki kuwe, misale njaluk dhuwit, njaluk sugih, kok diparingi sugih, diparingi dhuwit. Asyhadaka birra. Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya itu serba baik. Sehingga nuruti penjaluan. Nah. Wa mata manaka asyhadaka kufra. Ketika Allah kowe njaluk dhuwit, njaluk sugih kok gak kesampaian, Allah kepengin ngetokno kedijayaan. Bahwa Allah ora kena diintervensi, ora kena dirayu. Mestinya kayak kudu bangga dari hikam. Dua pangeran sing apian ngekeki yo bangga. Di pangeran sing ora iso dirayu, ora didikte yo bangga. Nah, fatikule muta'arifun ilaika, dua sisi yang dilakukan Allah untuk kamu itu semuanya baik. Misalnya pulau jadi kiai kadang ya dengar, ya sering pernah kesampaian, tapi ya seneng mawon. Jen pulau menungso Gusti, jebule jenengan kondang tenan ra kena dirayu, ora kena didikte. Ya sudah gitu saja. Dua tadi ada. Jadi kalau lama dulu cara pandang gitu. Mata atau keajadah kabiro. Kalau Allah ngasih kamu, anggap saja Allah ingin mengenalkan sifat baiknya. Kalau Allah menghalangi keinginan kamu, ingin menunjukkan kedijayaan. Ya. Dan itu menguntungkan semua. Aku yang nyertai Allah api yo ibadah, nyertai kedijayaan yo ibadah. Terus susah apa? Wah, itu saya. Nah, makanya di ilmu tasawuf yang dianggap kriminal toma, hadbin nafsi. Sing mari kira nyaman ke pangeran tak toma. Kalau sing santri menjadi kiai, kita kurang top sing kondang, sing populer, sing duwe ya, bareng duwe akan kondang arti ini kondang populer, bujuk gue ada sudah. Nah, bareng mulai kecoba wil pusing, gitu, pusing. Enggak sing santri sing tua tahu juga cukup begini, apa arti ini zuhud tak tahu sebelum muka sapa. Nah muka sapa pertama rojil apa? Pak kurang apa? Jin setan. Kalau nuruti karep tidak ada selesainya. Orang yang juga tasawuf, ijek ngeluh berkorong muka. Enggak sing kiai ijek ngeluh berkorong populer, orang duwe ya. Tidak ada selesainya. Kalau nuruti, malah kalau nganggap kulit pulau saat ini pun sempurna. Bertambah itu yang Gus gak main di santri kan. Kau pengen juga kau pengen apa? Oh, kau lagi pengen nanti deh. Wong sifatnya kajian Nabi ning Quran subhanallah di asro di abdi. Wong pangkat kajian Nabi mau di abdi. Orang-orang yang Quran kajian Nabi di pangkat al-alim, al-alama, al-wali, orang-orang mau di abdi. Karena pangkat abdi ini katanya tinggi sekali. Status yang paling abadi pada seorang manusia adalah abdi. Ya, tapi sama lah terus putus asa menjadi wali rapito memang. Tapi malah niat ngono itu jadi wali maksudnya nak utak cek ngono malah arah dadi napa? Wali juga kadung. Wali cap apa? Paham itu tuh mbok nang ngandel kula. Masalah ilmu itu. Nak perilaku mungkin khusus sampean, tapi nak ilmu sik kata kula koyo kula macane. Kula wingi ape sponsor untuk kitab mesti tulis jilid. Wes sampean bayangno terus. Mbok kene pengen keluar gampang. Dek, aku ben ora turu, aku tak turu kitab. Piro? Ya itu kecil, tahu naron cilik tidak khatam. Jadi urut foto ini jarang dulu, bayangno kitab itu kecil. Ya oleh tak pusing, no. Akhirnya bener ada itu. Ya selalu bojo lah lihat lagi dan memang bojo kula nggih biasa ngaji. Bojo kula ora kok bojone sampean. Jadi betul sama, bojo kula nggih biasa ngaji bojo kula. Ya biasa mawon ngantuk nyeluk kula nggih, kula nggih biasa takon sak. Biasa.
Komputer sampai ya blojo piye waya foto THR piye. Kalau di bojo karo pusing. Luar arah kiai-kiai sakit tenan. Agar apa bocor itu jodohan kula. Dikut sampai bocor duwe ra cekel ki piye. Gara-gara bojone. Oh, bojone kiai ngono. Panjang rada kula kali bojo kula niki cerita trik. Artinya kula ulang kan sampai kaji kula. Betul ini kan barang hak kula critakno. Kanjeng Nabi itu nak dijanji bojone dolanan itu dituruti. Aisyah itu tahu njuk nonton pertunjukan wong Habasah main polo. Cara mereka main apa? Polo itu dituruti. Beberapa istrinya Nabi juga jalan-jalan dituruti. Tapi nak njuk duwe itu diancam dipegat. Lah karena bojo kula ngaji kula niki kisah nyata. Tak wacana ayate. Ya itu kan ya Nabi kula apa? Ya in kuntum naturidinal ayata dunya wa zinataha fa ta'alaina tapi ummatikunna wa usarrikuna sarokan jadi bojoku kan ajaru duwe yo urip enak ya tak turuti tapi tak pegat. Tapi wa in kuntum naturidina wa rasulullah nak bangsa karo akhirat ya ora usah duwe lah. Wah itu ternyata takut betul itu. Ini sing ngomong aku lho pangeran. Takut gitu nah. Malah nek kula pas nikahan gue melarat banget. Pas nikahan gue melarat banget. Itu tetep rumah santri. Nganti sak iki jek melarat gitu kata santri kan gue syukur awake njaluk duit. Jadi nganggo standar minimum mawon. Pokoke umume wong mangan gak kelaparan, umume masak ono uyak mutu nggih pun. Pokoke nganggo standar apa? Minimum. Ya cara ukuran kiai gak aneh, tapi tak anggap aku sing bener. Ya memang enggak wajarannya kalau kiai kan dianggap kastanya tinggi, pantasnya makmur. Nah kalau mboten nganggo ukuran itu. Ruwet sekali permainan itu dimulai ruwet. Ruwet toh. Misalnya menune enak foto bedane elek. Kok menune. Misalnya menune enak foto omahe elek. Ruwet. Sekali permainan dimulai ra ono bare. Mulane kula ragu bahwa permainan itu ora karo kuat nututi wong aku kiai ra pati duwe. Wah, diintimidasi wong polno. Ya kadang bantah. Niku ora bojone Nabi. Bojone. Dene senengane kan niku bojone. Agak ben niru sapa? Bojone lonte ayo anak. Lagi ben niru sapa ora niru bojone napa? Nah, ben niru bojone lonte gendho. Mikir. Ya akhirnya mati tenan, mati sakniki itu mati tenan. Entah sampai kapan bertanya kula mboten ngerti. Tapi itu hikmahnya gede. Hikmahnya itu kalau mulang santri teng mriki nggih nyaman, kalau mulang teng Bojonegoro teng Putih-Putih nggih nyaman. Karena saya agak takut misalnya habis pergi enggak takut untuk duit orang itu enggak takut. Todongan begitu itu enggak takut. Kayak sampean kan sekali keluar bojo bayar ke duit kuwapok ta. Sampai mulang mikir. Itu kecelakaan didikan awal, paham? Kecelakaan didikan apa? Saya ini wis aku kangen. Mau nangel. Sama nak kuat ya tentu. Bojo nantang mulai tenan ya mbok. Pak, nak nantang nopo? Jadi memang Nabi itu gitu. Nabi itu dulu itu kalau dengan istrinya wa asyirun nabil ma'ruf itu tetap di luar uang. Kalau masalah uang itu nantangnya itu umat ikunna. Wa usarrikunna tarohan. Padahal tareh-tareh niku tapi jenut gak kuat, nah zaman gak kuat. Ora rai kok sampean suami-suami takut istri kan. Potongan raguan. Nanti wonten cerita mulai kiai bapak kula nu kali kiai. Bapak kula di kiai top kiai nu riyen yen ada yang kayak kiai. Orang nu tenggelam. Napa? Bareng bojone kurang bojo glondang-glondang demi masjid itu ngamuk. Lari, tetep napa? Lari. Lan rata-rata kiai nak mulang ning pondok ning musala itu trik menghindari. Lan kiai nak mubalek kuwede. Tidak tahu nih kok marah beda. Kalau penunggu ini gitu. Tapi memang Rasulullah bisa buktikan. Nah, beliau tidak terjunnya disebutkan. Itu beberapa kali Aisyah dijajal. Jual wani ngono ini kuat dewe nglakoni ta ora. Tapi Nabi itu kuat tenan. Kalau pagi-pagi Nabi takok, ya Aisyah, apa ada sarapan? Aisyah jawab, betul enten ya Rasulullah. Ya izan nanti saya tak poso timbang kelaparan karena ibadah ya atau nopo. Sehingga orang-orang fikih bilang untuk poso sunat ora usah niat mulai bengi. Kok Nabi sering niat mulai Dia tenang. Beberapa kali Nabi senang daging apa? Sampai Aisyah tidak nopo. Jarang.
Bareng Nabi rawuh, sah daging sing oleh Bani Sulaim, Bani Najjar ngicek. Entah nanti Nabi mau ngelokno tiyang kabeh. Jadi Nabi malah seneng kuwi. Ya Aisyah, kamu salah. Sing mbok ana wong ngicek, mergo nganti tok akhirat. Sing mbok pangan malah sing entek, mergo dadi tahi. Aisyah kaget, Nabi tenang kok iki. Jadi Aisyah tahu jajal bola-bola, gak tahu menang, orang tahu menang. Makanya Rasulullah deko eda, ma'akal tayo mesti fa'abnaita, wa malah bisa fa'ablaita. Pakanan sing mbok pangan tidak ditaek, klambi sing mbok mesti rusak. Tapi wa mata sedekah fa'abqaita, apa sing mbok sedakono luwe abadi. Mulane kabeh kiai sing waras mesti lomo, mergo sing dikekno sing abadi. Nabi nang ngendikan meyakinkan ma'akal ta fa'abnaita, wa ma'alqaita fa'ablaita. Tapi wa mata sedekah fa'abqaita. Sing mbok pangan mesti entek, dadi taek. Sing mbok mesti rusak, tapi mbok sedakono mesti ijat. Aisyah tapi juga jal. Mestinya mau Nabi kok sampean. Bahkan ada saya kok bukan wong. Aku duduk apa betul niyo. Kiai itu ngono. Saya yakin orang kaya sampean bicara apa duduk apa betul niyo. Apa sing dikai mato selingkuh ya. Dia Nabi itu malah ndak, jawabnya malah ndak. Kowe keliru Aisyah. Bilang bahwa daging entek napa keliru. Sing mbok sedakono iku sing meriah Aisyah. Tambah yakin dan Muhammad aku sing bojone bedina kumpul yakin adine Nabi ora tau roh salah ayam kok kalah terus dene. Aku ya alhamdulillah, gua biasa nanti teko bojo kula paturu iki tetep biasa. Wae kopi dhewe ya. Kalau menteri tahu ngaji sore ora bojoku, Gus yo kayak kopi ora juga. Dia ora kowe urip suwun. Aku ora tau bayangno teko bojoku nyambut gawe kopi godhog banyu gak terus begitu. Bayang aku teko teng omah bojo kula urip yen kok artinya ya saya minimalis sehingga istri saya nuntut saya minimalis. Aku tahu nuntut apa, tapi yo nuntut pokoke kon iku urip. Sudah. Tapi akhirnya bojo kula kaya ngoten agar kula teko alhamdulillah wis urip dicek. Lah ora bisa takon tangga-tangga kula. Ya memang itu keluarga aneh. Cara orang banyak itu keluarga apa? Ya tapi itu aneh yang baik. Ketimbang sampean kok umumnya wong malah babak belur gitu. Apa bodoh wedi, apa resepsi wedi, wae daftar sekolah apa? Wedi, penuh ketakutan. Ya padahal ciri utama wali iku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lan sampean dadi wali ku apa? Mergo hidupe penuh apa? Ketakutan. Wah, rai-rai ini apa? Nang runtutan ku napa? Ini bodoh kuyang. Jadi potensinya rendah sekali. Kecuali selain itu kan semoga aku udah lagi balahu. Ya, aku gak cari duji, ujung minggat tenang wah. Dapat duji itu sejauh mana aku. Jadi Rasulullah kan jadi sobok tenan. Aisyah beberapa kali jajal tenan. Wong ini yang kita agak pornografi. Ini mungkin Aisyah nanti jajal tenan. Nabi namun sholat tahajud itu lali menusuk. Dulu Aisyah sangat dodok, mungkin ini wahyu perawan. Ini ku suruh percintaan dengan Arabi cinta. Dulu hati tuh kan, jajal. Suara Nabi tetap sholat tetap nangis, pusing ya cepat. Yo nganti tetap melompok, melani yang pertama melompok Aisyah singkro. Kaji Nabi buat leren sholat, mungkin kan Nabi itu tadi di sepuluh kok sholat nanti sikile belum. Lu cara sampean beta hajud, bojo mertata ning arep tembok terus ora. Wong ora gelem kadang gojak apa meniki gelem. Lho niku wanen dadi Aisyah gak tau menang. Wis bolak-balik ora tau napa. Ora tau menang. Mulane Aisyah mantep tenan. Dan Muhammad Nabi tenan. Aku sing bojone ora salah ya. Maksud aku sing bojone wong Aisyah saking dodoke. Niki dodo dengan makna bagus umum. Niku turu ning jan ning arepe terlentak. Wong niku teng riwayat-riwayat ku nak Nabi Nabi badhe sujud, sikile Aisyah ditarik, ditekuk. Mergo go sujude Kanjeng. Nah, ketika Nabi pun ngadeg, niku diblojono men. Wah, sampai di terus tahajud dalam keadaan. Aisyah lho, maksudnya sing bojo ayu ora tau dari cerita Aisyah. Artinya kalau tahu kan bisa dilogika. Niki Aisyah, napa? Aisyah yang terbaik, cek perawan. Wes sampe bojo elek ra perawan. Anak loro judet itu. Tetep rata hajud, atau terus niku. Mergo pikirannya mau gelem kan. Jadi Aisyah melane hadis itu tidak arogan, kesannya pornografi, tapi itu
Yang ahli ini paham betapa kuatnya Rasulullah. Ketika daharan kesayangan tidak ada uang, ya malah senyum. Kamu salah Aisyah saat bilang daging itu habis. Yang kamu kasihkan ke tetangga itu yang yang masih. Terus Nabi kayak kaidah ini ma akal ta fa ablesa wa ma alfasta fa abreda wa ma tasaddaqta fa. Dan hadis itu tertanam betul. Mana gua nak tugas kita ngaji itu sebentar. Karena ngaji saya itu yang abadi, saudara saya yang abadi. Apa yang jadi kepentingan saya hadis nanti itu tidak ada. Makanya kabeh ulama yang waras itu kalau melakukan kewarasan itu jadi benar. Mungkin istri saya tidak pernah seceria saya kalau pas ngaji. Jadi kalau ngaji seperti itu. Kau tahu betul hiburan dulu gimana. Karena memang kalau logikanya ulama sama kayak Nabi tadi, yang kamu kasihkan orang itu yang agam, yang tapi yang kamu nuruti hadis Nabi, misalnya istirahat, turu, layah-layah, itu orang catatan. Orang apa? Orang catatan. Jadi pun 3 kali, Aisyah nyetakkan di Nabi. Akhirnya nyerah. Akhirnya bujuk-bujuk Nabi sadar. Lah iya, wong akhirat kok gak bakas dunia. Akhirnya udah mergawe dewi-dewi. Niku Zainab bintu Jabir itu tukang nenun bambu. Ya mergawe di Aisyah di donatori Abu Bakar. Waktu bujuk Nabi udah mergawe dewi-dewi. Lah wong akhirat kok bukan teni hati. Tapi kan Nabi yo pinter wong ngongkon, nak ngongkon ketane wong lanang ra tanggung jawab. Ya menengah aja. Ya mau takut, ya Zainab sedang apa? Naksir, kurang be nenun, bergowo, dimakan siapa? Lu ini tak butuh takut. Yo apa? Ibu jenis Nabi sebenarnya ada. Tapi Nabi tidak nyuruh. Kalau nyuruh kan salah. Wong lanang, orang itu, menengah. Kalau dia mau tenang, terus bujuk gua menerima karena minimalis, siapa sederhana tambah. Kabeh jenis berapa? Sederhana. Sudah. Nah ini perlu pelajaran. Jadi untuk syukur, untuk menikmati wujud dan wujud itu kesaksian sama Allah. Ini wujud ilmu ini kalian ilmu dari para ulama. Terus wau jawi hikam mata atau asyada karena kalau Allah sedang mengasihi kamu, anggap saja Allah mengenalkan sifat baiknya. Kalau Allah tidak nuruti kehendak kamu, anggap saja Allah mengenalkan kedikdayanya. Dan dua sifat ini sifat yang indah semua. Kamu punya Allah yang dijaya juga bangga, punya Allah yang memberi juga. Lalu susahnya apa kan Bapak? Tapi disebut iman khairihi wa syarrihi min Allah. Paham gitu terus niki mumpung sampean wis melarat rawali ku iman. Nak sugih rawali kan untung jadi duit. Melarat ora napa? Wali niku rugi karo kula niku. Mun kula terus nang. Asal wong padha nglakoni ihsan sapa ngakeh bil iman iklan iman. Pihak di dunia ing dalam ikilah dunia hayatin utawi untuk penguripan thayyibah kang apik. Wala dalu akhirat lan iktine utawi koma akhirat ayil jannati tegese swarga iku khairun luwe apik. Luwe apik minat dunia tinimbang dunia walan perkara kiya kang dalam dunia. Qala ta'ala walani amal darul muttaqin. Lan iku apik banget apa darul muttaqin apa omahe wong sing takwa kabeh ya jannah. Jannah tu asin tegese swarga asin iko matin tegese swarga kang enak dihuni mutadaun kobaru. Ya kuluna kang padha manjing sapa ngake dak jannah ta kang milih sing kang biasa ngisor jannah wa alan hari pira sungai. Lalu tetep di ahli jannah yang del jannah mau dewa wa ya sa kang ngarep no sapa ahli jannah. Kadalika kang kono kafe kadalika jajak kang kono piwales ya jadi males sapa Allah wa alan takina ing pira wong sing takwa. Wong sing takwa iku ki alladzina rupane wong akeh nak tuntan apa ingkang mateni alladzina sapa malaikat dipateni thayyibina hale wong sing nyaman kabeh suci kabeh. Tohirina tegese suci kabeh menakuti saking kekafiran. Mereka saat dimatikan malaikat dalam keadaan suci seneng. Ya kuluna padha ngucap sapa malaikat lagu maring ahli jannah. Idal mauti nalikane mati. Pas mati diucapno salamun alaikum. Salamun utai keselamatan alaikum tetep ing atas sira kabeh. Wa yuqalu nanti diucapno lagu ke ahli jannah fil akhiratil akhirat apa dawuh kulul jannah. Utkul manjing sira kabeh al jannah ing swarga bima kan perkara untung kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh.